Hini Tadaronin Natonga ya chau se ngagu Oda degree round dong ya chise dongu Arola hóa ra đồ vui bận thế nào lùm bị đi à anh đi cái gì bên này gì miêu chi vậy này cho sẽ con này chơi shiba bị phía cháu sẽ này con này gì miêu vui bận thế nào lùm bị đi à cháu sẽ con này gì miêu vui bận thế nào lùm bị đi à gu mà hóa ra mà na ra ra đi mi đi thế nào rồi bài xin đi thế nào rồi ông gặp chế độ mù đó thầy xin gu u soạn bát thề mà sư cô dạy à ตุลยานะปริตัมปองตโรกังตุกะเลพุทธายกงยีฤโกสาสิตะเสวะทုံเลยะพุทธานุตติริภาวนาบวมญาญิญญูติสวานายุจองสุโบธานรานราตมันตระนันดีฏาดันปัญญาปฏิปาสุติยาวิยะดันดากะรันอะทาวีกามานราเทวาหิดาว อธาวีกามานราเทวาหิดาวันดาวันดามิกาทุนิกามะกะมะนันดะญาณังนรานราตมันตระนันโลโกโลกีนลีโตสิปวาโกโลลาตองดาจากงโตเสยธามยัตตุนลุญญมันตัตตวาโตอิสุเวยาเลปิโตมุทาโต đi đa đan lo gâu lo gi na li do ma yin ma yin mya khai la di dhamma di ni shin do sai da le si do mu tha do pinya pari ba su ti ya de sa le ya de ya mya go thwin paw di mien da arahata me di u do pinya dan sang sa mi yang le si do mu tha do we had done the garden. This all ya the yam yagu, gwaga bebong yam yin dong ah. Budan benya waza diu da my diago. Rada men yam dan layab yin, babya domu bi tado. Adhavi gaman luna vyama dadoa doi asi abwago alon lola daundaro mu tado. Naradeva hida wahan luna vyama dadoa doa lam vya ninyo soma dondeno mu leye. Logo logi nali zong gong alon zong do. Con đình đa gô di đình chà na dô ngà yuà sông nông mù đà đà đô. Kà rù nì gàn lù nà bìa mà đà đô à em mìa đà nà chì kì mà gà rù nà đô xin lè chì đô mù đà đô. Ê gàn zà đì à zà bà rà mì bò nhà nì mà nà xin à mà nà xin đà đô. Di la da ma di vinya gondaga jam yadi abhyedo yaudo mu tha do. Ananda jnananda vinyo da jnana zada zombang jam sido jnano le sido mu tha do. Dhammo dan do do goin song lin be da sino mya phaya go. And yawa dya na ami me go vyadu vero di. Onda mi dada yo jo man sve cho yue. Shikho garo vai miya zwa vya. Thadu, thadu, thadu vya. ဒီနေ့ဦးဇင်းတို့ဝိပဿနာလုပ်ပြီးတရားဆက်လက်ပြီးတော့ဟောကြားနားကြားကြရအောင်။ဒါဦးဇင်းတို့
ဝိတ္တုဒီခုနမတိုင်းပေါ့ဦးဇင်းတို့ဟုတ်ကဲ့နားခဲ့ကြအနမတိဖြစ်တဲ့သီလဝိတ္တုဒီပိုင်းမှာကိုကျင်တရားတွေစင်ကြအောင်ဖြည့်ခြင်းရမယ်အနမတိစေတဝိတ္တုဒီပိုင်းမှာစေစင်မာနိဝရဏအညစ်ကြီးတွေကင်းစင်တဲ့ဖြင့်စေတဆင်ကြခြင်းလို့ဆိုသည့်အတားအဥပ္ပဇာရအပ္ပနာဆိုတဲ့တမာရီနှမျိုးအနည်းဆုံးတော့တမျိုးပေါ့ဥပ္ပဇာရတမာရီတော့ရအားထုတ်ရမယ် Hello, the Mari di Tin Sha Chi La Re Ka Seta Ma Niwa Na Nyi Chi Ni Kien Sin Mi Seta Widow Di Chip Mi Hara So Da Sin De Bi Lo Da Deity Widow Di Ku Ja Ya Me O Deity Widow Di Ban Yau La Re Ka To The Mari Go A Chi Kan Mi Yuk Di Nan Ni Gung Bo Da Shu Wa Deng Chi Re Ka Yung Nen Parama Diya Ru Na Nyan Mi Sin Che Jin So Re Da Seta Widow Di Chip အဲ့ဒီဘိုင်မှာတော့နာမရူပပရိသေရာဉာဏ်ကအစပြီးတော့အကျုံးဝင်လာတာပေါ့အဲ့နာမရူပပရိသေရာဉာဏ်ဆိုတာယုတ်ဒီနန်းဒီအပေါ်မှာပရမတ်ကိုဉာဏ်မြင်စိုက်တည်တိုင်အောင်ဒါရှင်ဘာသုံးသက်နိုင်ခဲ့ရင်ပေါ့ယုတ်တရားနန္တရားကိုဒါသိသိနိုင်ပြီတလုံးပြောတယ်ဒါလို့ဆိုရအောင်အဲ့တော့ဒိဋ္ဌိဝိတ္တုဒီဖြစ်ပြီအဲ့လိုဒိဋ္ဌိဝိတ္တုဒီဖြစ်ပြီ ယုံနံပရမအဘုံမှာဉာဏ်မြင်စင်ကြေပြီဆိုတဲ့သူတော်ကောင်းတယောက်တစင့်တက်ပြီးတော့၄ခုမြောက်ကံကာဝုဒနာဝိတ္တုဒီပိုင်းကိုကူရ၄ခုမြောက်ကံကာဝုဒနာဝိတ္တုဒီပိုင်းမှာကံနဲ့ကံရဲ့အကျိုးတရားနိုင်ယုံမှမှုကိုကျော်လွှတ်လုံမြောက်သည့်ဉာဏ်မြင်၏စင်ကြေခြင်းလို့ဆိုသည့်အတားကောင်းကံတွေလှုပ်ရင်ကောင်းကျိုးတွေရမယ်ဆိုးကံတွေလှုပ်ရင်ဆိုးကျိုးတွေရမယ်ဆိုတဲ့ကံနဲ့ကံရဲ့အကျိုးတရ
ပြီးတော့တတိယဝိတ္တုဒီပိုင်းမှာသင်္ကြန်ကြတဲ့ယုတ်တရားအနန္တရားတွေကိုသူတို့ကိုဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့အကြောင်းတရားကိုသင်ကြန်ပြစရာပြိက္ခာညာပေါ့အဲလိုခင်္ခာဝိတ္တနာဝိတ္တုဒီနဲ့ပြည့်စုံတဲ့သူတော်ကောင်းကတစင့်တဲ့ဝိတ္တုမိမိသင်္ကြန်ထားသောယုတ်တရားအနန္တရားအကြောင်းတရားအကျိုးတရားလို့ခေါ်တဲ့သင်္ခါရတရားတွေကိုဒါလက္ခဏာ၄သုံးနဲ့သင်ပြီးတော့ဝိပဿနာရှုပါသုံးတတ်ရအောင် အဲ့တော့ကိုရောမက္ကမက္ကညနာတဒနာဝိတ္တုဒီမဟုတ်ဒီမဟုတ်ဒီနိုင်ဉာဏ်မြင်ကြီးစင်ကြင်တို့ရအဲ့တော့မက္ကမက္ကညလင်္ကာကုမြောက်ဖြစ်တဲ့မက္ကမက္ကညနာတဒနာဝိတ္တုဒီပိုင်းမှာစပြီးတော့ဒါဝိပဿနာရှုပါသုံးတတ်ရမယ်အတ္တမတနာဉာဏ်နပိတကဥရိယပညာဉာဏ်အနုပါအေကနိစ္စပြီးအထုလလို့ဥရိယပညာဉာဏ်အရင်ပိုင်းကနေပြီးတော့ဟုတ် အနုလောမဉာဏ်တိုင်အောင်တော့ဒါပရိပဒဉာဏတဒနာဝိတ္တုဒီကျင့်ခြင်း၌ဉာဏ်အမြင်နဲ့စင်ကြင်အိမ်မှာကျင့်ခြင်းပုံမှာအမှန်မှန်ကန်ကန်ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးတော့ဒါအနုလောမဉာဏ်တိုင်အောင်ရှုပေါင်းသုံးတတ်နိုင်ပြီအဲ့လို၆ခုမြောက်ဖြစ်တဲ့ပရိပဒဉာဏတဒနာဝိတ္တုဒီနဲ့ပြည့်စုံတဲ့သူတော်ကောင်းကသူရင့်ကျက်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်တွေရဲ့အစုံမှာမဉ္ဇဉ်ပူဉာဏ်နဲ့နိဗ
ဟောဒဗနာဘောနော်ဟောဒအကြောင်းကိုဆက်ပြီးဟောကြအနာကြကြရအောင်
တို့တော့ဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့နည်းနည်းလေးတို့တခါကြီးဒီကမကြီးနားရှင်းအောင်နည်းနည်းပြောချင်တာဦးဇင်းတို့ဒီကမ္မဋ္ဌာန်းကိုလက္ခဏာဒတပြည့်စုံပဋ္ဌာန်ပရဒ္ဌာန်မရှိဘွားခင်ပေါ့ဟုတ်ရှိရှိခုနဒိဋ္ဌိဝိသုဒ္ဓိကံစတော့ယုတ်တရားတွေကိုသိသိရေနံတရားတွေကိုသိသိအဲ့မှာနံတရားတွေကိုသိသိရေအပိုင်းမှာဒွါရအလိုက်ပေါ့ဝိတုနဲ့အာယုံကိုပုတွဲသိသိပြီးဒွါရအလိုက်ယူဘွားသုံးသိသိရတယ်ဆိုတာလေးဒါဥစဉ်တို့ပြောခဲ့တာအဲ့ဒါလေးကိုတော့မမေ့အောင်အကြောင်းကတော့အခုပေါ့ဒီမှာဥစဉ်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကဆိုတဲ့ဥစဉ်တို့ဒီဟိုတဏှိဒနာပြောခဲ့တာပေါ့အခုပြောမယ်ဟုတ်တော့အဲ့တော့တဏှိဒနာပြောခဲ့တဲ့အခါတဏှိဒနာမှာဆိုလည်းပဲသူကဒွါရအလိုက်ရှုရင်တော့သူပူရှင်းတယ်တဏှိဒနာဆိုတဲ့ဒီဝိညာဉ်ရဲ့ခန္ဓာတစ်ခုလေးကိုဟိုချုံပြီးတော့ရှုလို့ရပေမဲ့တကယ်ဒွါရအလိုက်ကြတော့သကုဒွါရမှာဖြစ်တဲ့တဏှိဒနာရေအဲဒေါရဒွါရမှာဖြစ်တဲ့တဏှိဒနာရေဂါဏဒွါရမှာဖြစ်တဲ့တဏှိဒနာရေစသည်အပြင်ဒွါရအလိုက်ကွဲပြားမှုရှိတယ်အဲ့တော့အသိဉာဏ်တန်ရှင်းခြင်းတော့ဒွါရအလိုက်သိသိပြီးတော့နံကမ္မဋ္ဌာန်းတော်ကသိသိခဲ့သလိုဒီလက္ခဏာတ္တပိစုပ္ပတံပရဒ္ဌံကိုပြန်ရှုတဲ့အပိုင်းမှာလေဒွါရအလိုက်ရှုပိုင်းတော့ကောင်းတယ်ပေါ့ဒါလေးကတော့တစ်ချက်ဒီမှာတို့တကကြီးတကမကြီးဟိုဒီဦးဇင်းတို့ဟောရတဲ့အပိုင်းမှာတော့သူကခြုံပြီးတော့ဒီတဏှိဒနာသူတဏှိဒနာကိုခြုံပြီးတစ်ချက်ပြောမယ်ပြီးတော့ဒီဒွါရအလိုက်ကိုသူသကုဒွါရကတဏှိဒနာဒီလိုလေးပဲပြောသွားမှာတကယ်ရှုတဲ့အခါကျရင်တော့ဒါကိုဒွါရအလိုက်ဒီခါလေးရှင်သာတော်ရဟောဇံကစာပြီးတော့ရှင်သာတော်ရဟောဇံခိုင်မှရှိတဲ့နန္တရာအဲသကုဝိညာဉ်ခိုင်မှရှိတဲ့နန္တရာစသည်အပြင်ဒွါရလိုက်ရှုသွားရင်တော့သူကပထမသကုဒွါရကိုကောင်းကောင်းကြည်အောင်ရှုနိုင်ပြီဝတိတင်တွေကိုဆိုရင်နောက်ဒွါရကလွယ်ကူတယ်ပေါ့ဒါလေးပြောချင်တာကဲကောင်းပြီအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ရှင်းပြန်သွားတော့ဒီဟောတော်ပေါ့ဘုရားဗတ်အဲဟောတော်ဆိုတာဟောတော်ဆိုတာဘာကိုခေါ်တာလဲဆိုတော့အရင်ဆုံးနားလည်ထားမှာမနောဒရဝဇံကိုပဲဟောတော်လို့ခေါ်တယ်။ဘာကိုဟောတော်လို့ခေါ်မနောဒရဝဇံလို့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။နောဒရဝဇံကိုပဲဟောတော်လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့ကြည့်နားလည်ထားရမှာဒီမနောဒရဝဇံဒီသူ့ကရတ္တလို့ခေါ်တဲ့လုပ်ငန်းကိစ္စကနှစ်မျိုးရှိတယ်ပေါ့။သူ့ရဲ့ကိစ္စကနှစ်မျိုးရှိတယ်။အဲ့တော့သူကပြင်စောဒရဝဇံပြင်စောဒရဝတိဒီမှာဆိုရင်သူကဟုတ်တော့ကိစ္စကိုသူကလုပ်တယ်။ဟုတ်တော့ကိစ္စကိုသူတတ်တယ်ပေါ့။ဟုတ်တော့ကိစ္စကိုသူဆောင်ရွက်တယ်။ဟုတ်တော့ကိစ္စတတ်တယ်ဒီလိုပြော။ဟောနောက်တစ်ခါမနောဒရ။ဟောမနောဒရရောက်တဲ့အခါကျတော့သူကပြန်ပြီးတော့ခုနမနောဒရဝဇံလို့ဆိုတဲ့အတိုင်းအာဝဇံကိစ္စတတ်တယ်။ဒီနေ့အပြင်အာဝဇံကိစ္စကိုသူကဟိုဆောင်ရွက်ရတယ်ပေါ့။အဲဒါလို့တော့ခွဲပြီးတော့ဟုတ်နားလည်ထားရမယ်။ကောင်းပြီအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီဟုတ်တော့ခေလက္ခဏာတ္တပိစုပ္ပတံပရဒ္ဌံကိုစပြီးတော့လေ့လာကြရအောင်။အဲ့တော့ဟုတ်တော့ဒီဥပ္ပခာသဟဂတာဟိတုကရိယာမနောဝိညာဏမနောဝိညာဏဓာတုတလာရမဏဝိဇာနနလက္ခဏာဆိုပြီးတော့ဒါသူ့ကကိုယ်ပိုင်လက္ခဏာပေါ့။အဲ့တော့အချုပ်ကတော့တလာယရဏဝိဇာနနလက္ခဏာဒါအချုပ်ပဲ။ရှေ့ကတော့ဒီဟုတ်တော့ကိုဘာလဲဆိုတာသိအောင်ဝိသေသနာလေးမှတ်ပြီးလိုက်တာအဲ့တော့ဥပ္ပခာသဟဂတာဥပ္ပခာသဟဂတာဟိတုကကရိယာဆိုတာဥပ္ပခာသဟကိုအဟိတုကကရိယာစေမနောဝိညာဏတ္တလို့တလုံးပြောတာဒါကသူကဟုတ်တော့ဆိုတာဘာလဲမသိမှာဆိုလို့ပေါ့အဲဒီကသူကလက္ခဏာကတော့သလာရမဏဝိဇာဏနာလက္ခဏာအာယုံ6ပါးကိုသိခြင်းအာယုံ6ပါးကိုရယူခြင်းဆိုတာသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်လက္ခဏာအဲ့တော့မနောဒရဝဇံတနည်းအားဖြင့်ဟုတ်တော့ပေါ့အခုဒီမှာဦးဇင်းတို့ကပြင်သောဒရဝဇံနဲ့တည်းပြောမယ်ဆိုဟုတ်တော့ပေါ့အဲ့တော့ဟုတ်တော့ကကိုယ်ပိုင်လက္ခဏာကိုပြောပါဆိုအာယုံ6ပါးကိုသိခြင်းအာယုံ6ပါးကိုရယူခြင်းလို့ဒီလိုနားလည်ရမယ်ဒါဟုတ်တော့ရဲ့ဒါကိုယ်ပိုင်တဘာဝလက္ခဏာပေါ့အပြီးတဲ့အခါကျတော့သူ့ကလုပ်ငန်းကိစ္စလုပ်ငန်းကိစ္စကြတော့ကိစ္စဝတ္တိနာပြင်စဒွါရမနောဒွါရီတုဟောတဗ္ဗနာဝဇဏရတ္တာဟောသူကကြောင့်မလို့ကိစ္စနှစ်ခုလာတယ်အဲ့တော့ပြင်စဒွါရမနောဒွါရီတုတဲ့ပြင်စဒွါရမှာပြင်စဒွါရအခိုက်မှာဆိုရင်ဟောတဗ္ဗနာကိစ္စကိုဆောင်ရွက်မယ်ဟောတော်ကိစ္စကိုဆောင်ရွက်မယ်မနောဒွါရမနောဒွါရမှာမနောဒွါရမှာဆိုရင်အာဝဇံကိစ္စကိုသူကဆောင်ရွက်မယ်ဒါကြောင့်မလို့ပြင်စဒွါရ၌အာယုံကိုဆုံးဖြတ်ခြင်းမနောဒွါရ၌အာယုံကိုဆင်ခြင်ခြင်းဆိုပြီးဒီလိုလုပ်ငန်းကိစ္စနှစ်ခုပေါ့အဲ့တော့အခုဒီမှာအချုံချုံရှုတဲ့အချိန်မှာတော့ဒီလိုနှစ်ချက်ရှုလို့ရပါမယ်တကယ်ဒွါရ
rồi để cái chú để bài mà cho lại thu đủ về cho mà lu đó ra lại chú bộ lu để rồi tham vô đó đó ra lại chú nãy giờ thì cũng đã ra đấy ô vậy thì hiện tại đến gì bị ai đó ra mà chỉ để ô đó rồi ô đó nó ra ô ra rồi nó ra ô ra tu cái lắc nào đó làm biết chú bắt đàn bắt đàn để lu chú đó ra đó ai đó ô ra nó biến ra đó ra lu vô ra này đó ra lại chú ra cả lu lu khuê vô lu là đó ở đâu trên địa mặt miền miền này thì ở đâu bên nào ở đâu cũng có ở nơi này miền miền này nhiều ta bộ ở đâu số giờ bắt đầu biến ra đoạn ra mà suy nghĩ nằm ở đây thì sẽ có đoạn ra bộ rồi đó bám giáo mày rồi đó là lắc na mà giáo nó ở đâu ai ông tôi cũng nhớ nó đủ bám ấy ở đâu ubagan da gada hi du ga gari ya mano vinh nhana da du ru ba ra mano vinh nhana na lắc na rồi đó chỗ cả rồi ruba làm nào uy tín nào lắc nào vậy ruba yong gu ta đi chơi ya yu chơi bác ở đâu có ai gari ya thì mano với nhà nào đã lục ở đây hậu đó đi ruba yong gu ya yu chơi đã lắc nào ở đó sao cứ đó ra mà rồi ruba yong rồi ai yong á đi ra là bỏ ruba yong gu về chú mà về đồ đã đại yo cái này cũng đã đại yo mà chú bỏ đã đi về biao nè nào đó cả đủ cái lông hàng cái ra rồi ở đây bên nào đó đủ ai yong gu xong chém về ruba yong gu ai thà là anh ấy thà là bọn nó gạo mà gạo thì sống chậm mà bộ anh ta cả thì hồ đôi cái sao bộ anh nói được cả giờ đó nhà này mà chỉ chịu thêm ấy nhà này mà chỉ nói được bà vào đi xuống bát hà na rồi đó bà biết đâu thì ai ông cô về được cả lông ngang cái sao đại mà bộ lông ngang cái sao đại được bà vào rồi ai ông cô ấy đã anh ấy đã sát thì sống chậm rồi đó chỉ lý cả rồi uzen nó bao giờ rồi cái uzi thế nào đi mà bị được bà vô đó rồi đó tại nên là yuta đi ai ông cô về nhà bảo tôi thứ gì cả yuta là cả ai ông cô yuta là cả tại nên là cả đi ruba ông cô lấy yuta ai tại nên là yuta để ruba ông cô về ấy đó anh ấy đã sát đi về đã xong chuyện đi ở đại lý gặp phụ phi rồi nào lên rồi đó nào đó cả tôi cái xong chuyện đi luôn nhà này mà thế nào làm bồi em biết cái cả tôi anh đi ra đó chẳng rồi đu đu về cái bên đó là ô thị mà tại nên là bên thì sau đó là vật gì mà chỉ để cho chúng tôi xem mà chỉ cho các đàn đi ra na, đàn cho chúng mồi, đàn đi ra na, xây cái chỗ biệt trên đi, đã được cái nít hoạt động cho chúng mình, đã sau đó là mà chỉ để cho đàn đi ra na chỗ biệt bà má, thì hậu đó rồi là cái đã chỉ quen xí, chúng mồi nít hoạt động cho chúng tôi, đàn đi ra na cái chỗ biệt đó, chúng tôi đàn đi ra na đông nhiều gì, hay đông nhiều mà đã đông nhiều nhiều bộ, tôi muốn đàn đi ra na lấy trên này, u bác đàn đi ra na lấy trên này bộ cái đó. Bí đỡ gái đỡ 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 đã nhà này mà chỉ chút tiền làm mà bố, à bây giờ cái đó tôi cái đi thua đó chẳng xử lý gì, tôi chỉ cái gì đấy, ta đàn đi ra na xí cái chụp về đồ ăn, đàn đi na đông mà đồ trầm nhung nhung cái chụp về đồ ăn đi, tôi cái đi thua đó chẳng, nào xin nó cái nào đó là tôi thua được cái, ai dùng lắc nào đi mà giống ông đó đấy, đi thua mà, ai đó cái nào mà nào bây giờ là nào lắc nào, cái nào dùng tôi là anh em của tôi à, đi chơi, ya đi chơi lắc nào, à đó số lô anh à đi hậu đón số đấy xịt đi được khu vực về đó lại đồ ai cũng chịu để bom mang trong đó này đại lý nào lấy ra vì nó được cả lông anh cái giá tôi ở đó bên à ai cũng có công mà công sống chậm mà giá yêu thà đấy thì cái nào cũng lấy công mà công sống chậm nó nhà này mà xin như này cái mà bự lô thiên làm rồi đủ đi thì xí cả đàn nhân à yêu thà đấy ai cũng có viên công mà công đủ cả sống chậm thì nhà này mà xí chịu thiên lại nó đối với lý do đó trong thì tôi xí cả chỉ được con đàn nhân đâu mà đã ba ba cái chụp về đó thì đi được cái nhi sao đó chẳng, à bây giờ xem vào đó ra mà số lượng về hậu đó đi, ra đời mình nào uý đời nào là cái nào ra đời ông của yêu chín, ra đời ông của đi chín, ra đời ông của yêu chín, số ra đuôi cố gắng là cái nào, nào ở đó bên nào ra đó, đuôi đi vào luôn mà luôn, ê yêu thà này đi ra đời ông đi cố gắng mà gắng đuôi cả, sống chậm đi, nào cái đó ra vào bây giờ bắt đầu nào, nhà này mà xin như này thì cái mà lấy thu đuôi về thì con đàn ông nào uýt ở đây đi ra đại dương này cũng không mà không được cả sông chết chín sông chết đấy đã bỏ luôn nhà này mà chỉ chịu thiên làm còn nói là cái tôi cái này thao đó cho nó tôi chỉ mà chỉ để đàn ông nào đông nhiều cái chụp biệt đó chính thì tôi cái này thao đó cho nó đi
Tôi cái lý do cho ngồi biểu bà tôi chỉ mà chỉ để đánh giá na cái chụp biệt đoạt trình đánh giá đông nhiều đông nhiều cái chụp biệt đoạt trình thì tôi cái lý do cho tôi là đánh giá na đông nhiều lúc biểu trình nào cả đánh giá na đông cũng chỉ lúc nào đông nhiều lúc biểu là thì đó là đặc khu mà sẽ có đó là thì mà chỉ đó là đông nhiều về phía mà tôi à đông là đáp trình phía mà ubak đáp trình phía mà à cứ đó là ubak à cứ đó là ubak đặc khu khu bộ tôi à chỉ đó mà đông nhiều lúc chỉ mà đó tôi đó sao giờ chống cho là cả đông nhiều về đáp trình mà mình đi luôn đông nhiều đấy cả đông nhiều nhiều chụp về đó trên đi cái này cho cháu lúc đó luôn cho đạo làm nó ra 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 mà cho nó có nào đủ đủ vào đấy tôi cả cùng nó ra vào thì mà chạy nó ra vào thì chạy nó tôi ở ra cái giá của xong cho đó mà bỏ là tôi ai dùng của nó tôi lấy tiền mà đấy thì bây giờ tôi cái lồng ngang cái giá cho nó tôi cả thì ai dùng của sinh viên này rồi lồng ngang cái giá đã về thu về bỏ là ai dùng của sinh viên này rồi lồng ngang cái giá làm bây giờ cái giá đó tôi có nhận em mà đã sinh nhật này ô tôi đi ai cũng sinh nhật đấy đã bỏ luôn nhà này mà thiên làm mình là tôi anh đi cho đó cho tôi hôm nó đó là chỉ đó là đôi chân tôi anh đi cho đó cho họ không hiểu bỏ chỉ cả bảo mình về cái chụp về đó chỉ đi tôi cái đi cho nó cho ta rồi đi hậu đó lúc em đi ra lại đi ra đi hậu đó nó đó là một dạng bỏ mà em đi đâu cả là cái nào đó đã biết chụp bát hả à bát hả à biết đã chụp qua đến gì này mi lúc đó luôn biểu lúc giờ này nào lại bị bỏ ở đâu thì nó nào được cứ sẽ đó vậy nó được gọi là bà lê số bộ thì vừa nhà này khán là cái số số cũng sẽ tỏa ra vậy rồi số số lưu số mà gạo thì nó năm nhiêu chỉ đảm bảo cứ số số à cứ số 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 bị số năm nhiêu chỉ ai số năm nhiêu của thì tu sai nhà bộ ở đâu thì nó đi cứ số số cũng sao bị đó tỏa ra vậy à cứ số cái cứ số số cái cô bé đã lắc khán là bộ à cứ rồi rồi cô vay lắc na rồi nào ra tu khảo vi ba gà lắc na cứ đờ là nào ra tu khảo vi ba gà lắc na à biết mấy gì vụ con đó chú cô bị đi à đó cứ rồi cái lắc na rồi tu cứ rồi đi tu cái cô vay lắc na cô biết bao giờ nào ra biết mấy gì vụ làm gì ở đâu biết mấy gì bao nhiêu à đó cả tu khảo vi ba gà con đó chú cô bị đi ba cô bị đâu con đó chú cô bị ba đấy phía là con đó chú cũng bị thế, ta đưa cái cô vay lại khăn áo. Ở đâu thế nào? Ồ, chú đấy bên ngô sai, chú đấy đi về, ta mới mi đâu chú đấy chú đấy đi cùng nhà. À, khá đấy bên ngô sai, khá đấy à đi về nhà mà đấy. Ở đâu đám bên sai bị rồi, à đi đi nhà là sao chứ nữa mà nhà. Thôi đủ về đi đi cùng đi bên ngô sai bị rồi, nãy cái à khá đấy nhà là đi đám đi nhà là nó đi sao chứ nữa, đủ rồi mà nhà. Ở đâu đi mà lại thôi đủ về đủ cả. Cú dù dù đấy, cái đó nào giờ biết mấy gì, cú dù lâu nhỉ biết mấy gì đấy. Rồi cái gì, cái mà gì đi, cú dù dù đấy, ta na về phía phía, đi la về phía phía, cú lùi bỏ. Anh đi à bảo na đi cú na yêu đấy, anh nói cả à đâu đấy, chín chén đấy. Ấy đi à lâu nhỉ lùi cả, lùi cả biết rồi là, mà phía phù, biết mấy gì. Đã cái gì đi à lâu cả, giờ này cái gì đi à cháu mấy gì bỏ. À đúng cái, ta lắc cái nào cú, biết mấy gì, biết gì này. Ở nói được cả. Tu khảo vi ba ga đã công đo chú cũng biết, công nào lo biết rồi nó chỉ gì đó bỏ công chú đi biết, công chú làm mà bỏ đã tu cái cố gắng lắc khăn. Nào các tu cái lồng ngang cái giá cứ rồi rồi cái lồng ngang cái giá cũng biết bao rồi, à cứ cái là hội đàn đàn à đàn, à cứ rồi phe si đó, à cứ rồi có bao lâu đã đấy đó. À cứ rồi có phe si đó bà phe. À cứ rồi phe si đó, à cứ rồi cái đó bỏ ga, à cứ rồi phe si đó đấy đó bỏ. Đa cái đó tu cái lòng ngang cái giá, tân nhiên áp dụng của dân biểu mà tôi sẽ xoay gì vậy? À, để cháu mồ lô dân lô thì cứ dù đi, hô đi cứ dù xây cổ phun xù đấy bài mà lấy về đó. Cứ dù xù đấy là bao cả, à cứ dù để nhà để ngủ đấy, đúng không? Lúc nào đi, chắc đâu biết đi. Lúc nào đi, chắc đâu biết đấy. Cháu mồ lô cứ dù lô khó đấy, số gì đó. Nào được cả, ba bác cái à cứ dù đi thêm đi. Bà bà kì yông mà gong đó ác dụ đi ác dụ đi ác dụ gồ kàm bà đi xe lè đi vui đàn đi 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 xù yó tà lô lê phuên. Kàm bà đi đông lô đoà dì đi kàm bà đi xe lè đi biên xòa đông lô đoà dì đi vui đàn đi đi phía xì bì đi xù gà thà cú dụ gà tà bò. Rồi cú dụ gà
ဟိုဒီဟိုအဘိဓမ္မာထာဂရာမှာအဘိဓမ္မာထာဂရာရဲ့ဖွင့်ဆိုချက်အရဆိုရင်တော့ကုစုကဒီအဟိုခြုံပြောရင်တော့ကနအကုစုတွေကိုဟိုဖြည့်စည်းတာပေါ့အကုစုကိုဖြည့်စည်းပြတယ်ဒါသူကလုပ်ငန်းကိစ္စဒါပေမဲ့တခုချင်းခွဲမယ်ဆိုကနပြောသလိုသူကတုံလှုပ်သွားစီတယ်ပြင်းစွာတုံလှုပ်သွားစီတယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ချုပ်ပြက်သွားစီအဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့ဥစဉ်ကဘလူခွဲလို့ရတယ်ကာမဝါစရကုစုမဟဂ
ဟယ်လိုကိုဘီနားလည်မယ်ဆိုရင်တော့ကာမဝတ္တရကုစုတွေကအကုစုတွေကိုတုံ့လောက်သွားစီဆိုတာဆိုလိုရင်းကတော့အကုစုကိုသူကမြစ်ပြတ်ဟိုဖြည့်စည်းပြစ်တာမျိုးဝိဒ္ဓံတိတိအစဉ်မရောက်ဘူးပေါ့အဲ့တော့သူကဘာဖြစ်တော့ဆိုတော့တုံ့လောက်သွားစီအဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့မဲကုကုစုတွေကျတော့ဘာဖြစ်တော့မဲကုကုစုတွေကဇန်ကုစုကြီးပြောတာမှာဆိုကြပါတော့ဘာဝတ္တရဇန်အတုပါဝတ္တရဇန်ဆိုတာလောကီဇန်ကြီး
ကိုအပင်တပင်နဲ့မျိုးလုံးနဲ့မှာပုံဖော်ကြည့်တပင်လေးတပင်နဲ့ပုံဖော်ကြည့်အဲတပင်လေးတပင်နဲ့ပုံဖော်ကြည့်ရင်ကာမောသရကုသိုလ်ကဘာဖြစ်တော့ဆိုတော့ခုနဒါနသီလအစရှိတဲ့ကုလိုတရားဘာဝနာတရားနာတယ်ဆိုတဲ့ဒီကုသိုလ်တွေကသူကအဲအကုသိုလ်ကိုတုံလှုပ်စီတယ်ဆိုတော့ခုနအပင်လေးတပင်ကိုသူကလှုပ်လိုက်တာအဲနာနာလေးလှုပ်လိုက်တယ်လို့ဖြစ်တာပေါ့နောက်မဲခုကုသိုလ်ကြတော့ဘာလို့ပြည့်စွာတုံလှုပ်စီတယ်ဆိုတော့တခါလေခပ်ပြင်းပြင်းအချိန်နဲ့ပေါ်လေသူကတုံလှုပ်သွားအောင်လှုပ်ထားနောက်တကလောကုတ္တရာကုသိုလ်ကြရင်တော့သူကအမြင့်ပေအမြင့်သက်ပေဖြတ်တာတကလည်းအမြင့်ပါမကြမ်းတကလည်းဖြတ်ပြတာတော့ဒီပင်ကဟိုနောက်ထပ်တပံမကြီးပွားနိုင်တော့ဘူးပေါ့အဲအဲ့လိုပဲဒီမှာအကုသိုလ်ရဲ့သဘောကဒါအကုတ္တရာဝိဒန္တနာအကုသိုလ်ကိုဖြစ်စီတယ်ဒါမှလည်းဦးဇင်းတို့ဒီမညံပူညံရရင်ဟိုဆံရဆံရကိရိတာတွေကိုပတ်သက်တယ်အရရန္တာဖြစ်သွားပြီအတ္တမေအတ္တပူရသွားပြီဆိုရင်အကုသိုလ်ဆိုတာနောက်ထပ်တပံမရှိတော့ဘူးဆိုတာဒါသူကစွန့်ရည်ရှိလို့ပေါ့ကုသိုလ်မှာစွန့်ရည်ရှိတယ်ဒါကုသိုလ်ကစွန့်ရည်ပေါ့ကဲထားအဲ့တော့ဒါကဘာပြောတာတုံးဆိုတော့ဒီကုသိုလ်ကသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်လက္ခဏာပေါ့သူ့ရဲ့ကုသိုလ်ရဲ့ကိုယ်ပိုင်လက္ခဏာဒီအကုသိုလ်တရားတွေကိုဖြစ်စည်းတတ်ခြင်းဒါကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့ကုသိုလ်မှာစွန့်ရည်ရှိတယ်အကုသိုလ်ကတော့သူကဒီလိုမျိုးကုသိုလ်ကိုဖြစ်စည်းနိုင်တဲ့နိုင်လောက်အောင်သူ့မှာစွန့်ရည်မရှိဘူးဒါကြောင့်မလို့လေဦးဇင်းတို့တတ္တဝါတွေဒီတတ္တရာရတတရရတယ်ဆိုတော့ကဘာပြောတာလို့ဆိုတော့ကုသိုလ်ကစွန့်ရည်ရှိတယ်စွန့်ရည်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကသူ့အားကောင်းလို့ရှိရင်သူကဟိုအကုသိုလ်ကိုသူကပယ်တတ်နိုင်တော့မကောင်းကျိုးတွေသူကပေးခွင့်မသားတော့ဘူးပေါ့မဟုတ်လို့တော့ဦးဇင်းတို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရေပုံရဦးဇင်းတို့တတ္တဝါတွေပါဦးဇင်းတို့ကုသိုလ်နဲ့အကုသိုလ်ကဘယ်တော့ကအဖြစ်များမလဲတခါကြည့်ကြည့်ဒီပမာကြီးအကုသိုလ်ကအဖြစ်များပါတယ်ခင်ဗျာအကုသိုလ်ကအဖြစ်များနိုင်တယ်အဲဒါဦးဇင်းဒီမှာတရားတော်ဟောတော့အဲတခါကြီးဒီကမကြီးဒီမိကြီးကဲတခါကြီးဒီကမကြီးဒီအဲကိုမငဲ့ညာတိုင်းဖြေကြရအောင်ဒါလည်းတဏိတာတဏိတာသို့မဟုတ်တလတာတဏိတာမိမိတို့တန်တန်မှာကုစုနဲ့အကုစုကုစုတွေကိုတပုံပုံအကုစုတွေကိုတပုံပုံအပုံပြီးတော့ခြင်ဝင်နဲ့ထည့်ဆက်ကြမယ်လို့ဘဘကအလေးတာမယ်ဆိုတော့အဲတခါကြီးဒီကမကြီးရီးနေတော်တော်နဲ့မပြောအဲတော်တော်လည်းကြားရကြအောင်ကဲပြောပါဟဲ့ဆိုတော့သူကအကုသိုလ်ကအလေးတောင်နေမှာဘူးလေအကုသိုလ်ကတခါလေသူကအလေးရဇောက်ထိုးပြင်မှာလားခိုင်းနေတယ်ခမကြီးတော့ဘယ်လိုသဘောရတော့ဟမ်နဲ့ထက်ပြီးချိန်တို့ရာဇရန်ချိန်ဆက်လို့ရာဇရန်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ဘက်ကအလေးတောင်အကုသိုလ်ဘက်ကအလေးတာပါတယ်ခင်ဗျာအကုသိုလ်ဘက်ကအလေးတာဘုရားအလေးတာတာမှာတာမန်တာယုံနေတာမှာမဟုတ်တော့ဟုတ်လားချိန်ဝင်ရှာဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲဇောက်ထိုးဖြစ်မှာပါခင်ဗျာဇောက်ထိုးဖြစ်သွားလားအဲ့ဇောက်ထိုးဖြစ်သွားချိန်ဝင်စားအဲ့အကုသိုလ်ဘက်ကအဲ့ဆွဲချလိုက်လို့ဇောက်ထိုးပြစ်သွားရင်တော့ဒါကြတဲ့ဒီဘဝကစွတိပြတ်ကြီးသေလွန်သွားရင်လည်းအနာဂတ်ဘဝကဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲချင်းဝင်စားဇောက်ထိုးကဲသူအဲ့ဒီတတ္တဝါတွေဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲဟင်ပါဗျာအဲအဲ့တော့လွဲပါမလားနော်သို့တော့ပြောချင်တာကကုသိုလ်မှာဆန်းအားရှိတယ်ကုသိုလ်မှာဆန်းအားရှိတဲ့အခါကျတော့ခုနပြောသလိုကုသိုလ်လေးကထောက်ပံ့လိုက်ရင်တတ္တဝါတွေကတကားတဲ့အရာသူဂရိဘုံဘဝစသည်အပြင်ကောင်းကျိုးတွေရကြတာပေါ့ကုသိုလ်ကဆန်းအားရှိတယ်အကုသိုလ်ကိုဖြစ်စီနိုင်တယ်ကဲထားနောက်တကသူကဟိုပြစ်စုပဋ္ဌာန်းအနေနဲ့ကုသိုလ်တရားကိုညံထဲမှာဆင်ကျင်နေကုသိုလ်စရာဆိုတာဘယ်လိုလဲညံထဲမှာဆင်ကျင်တဲ့သူတော်ကောင်းတယောက်တော့ဟောဒါနပြစ်စုပဋ္ဌာန်းတဲ့ဟောဖြူစင်တဲ့တရားအပြစ်ကင်းနေဆိုတော့ဖြူစင်တာပေါ့ဖြူစင်တဲ့တရားလို့ဒီလိုမျိုးညံထဲမှာထင်လာတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဟိုဟိုကိုမြည်ကြီးမှာနေခဲ့မှာဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ကံတွေကိုခွဲတဲ့အခါမှာဟိုတုတ်က
Vipaka, choosing the Jugu Bide can, cana, vipaka, many the Jugu Bido can, the Lumio judging a horror. I must do doga vipaka, choosing the Jugu Bido, Kuzuga, a jubin, choosing the Jugu Bida. A guzuga jubin, cana, many the Jugu Bida. Kuzu, a guzu or yoni, not her, and cana with doga canabo. A choosing our many that was jovial to a jubilable. I don't deny my guzu, she did with Yanduga. Choosing a jugo be that it. The jungle, Yanema, singing like Lucy in a hordana, bisu badana, choosing at the ball, Yanema, ten line. Or not a god, do get Nisa doja. Do get Nisa doja, no, Yoni dom nadi gara. I young go Niman, Naman, along doing indeed, do get Nisa doja. At a good get Nisa doja, the Yoni dom nadi gara. The Yoni dom nadi gara and better laws, and be man and any tabby of your jarab. Tara, Takuzuke, Lakana, that Bisu Batan, Batata. Rabjamiro Bjojayang, Guzue, go and Lakanago, Biobazu, a big ginjin, Chanago, Jugu, Pijin, Lakanashi. Naduke, Longangazazo, Aguzu, Diarigo, Chessijin, Longangaza. Honoraga, do get Bisu Batan in Nesu, oh, Guzu, Diazura, choosing at the wall, Yanema, she should tell. I do an easy other jump job as a yoni dominate the gara, a day a day, Niman Laman and Nalong Twinjin D. Ayum Boma, Niman Laman and Nalong Twinjin, do get Nizwado, Jome, Takuzu. Now Guzo Godara, Budu Daboli. The Kalima who mimi the Unne the Wood on Yan Yi Jingal and Madugu, a boy, a do is Joe, Dananama, Shalanga Yare, a do is Jong Jinni, Madure Kama. Oh, the Mum Ho, the Mum Yanema Tina Nainabo. No, not a good in it. Is our Bri Baka Dawa, and now Zalakana, me, what good lands we to load a new point, Dabu to Dabab, a boa halo, Shinabo, now that the Gawi Baga Lakana, a miale dono, Narema, and Najinima. Those are the Madero Baburo, Lakana Ninezu, a bit, Messi, Jin Dali, Pido, the Bodiare. Rosaloinga, Chigado, Aguzu, Aguzu, is San Jim, Pido, John, a bit Messi, Jin Dabo, and now that the ball, a la Duke, Kuban Lakanabo. Not a god, do get long and get out of Hodana, Bawa, Bizu, Badana, choosing Jim, choosing whatever, Tadawago. Guzuga, Tadawago, choosing Dida. At Jamulu, do Gabadero, choosing in the ball, Dida, do get long and get away, choosing Jim, chew on, choosing on low days with long and get up. Not a god, do get neither other Johnson, Eta, we baga, Bizu, Badana, do get Yama singing like a kama, Eta, we baga, Bizu, Badana, Eta, Gongya, do. We baga a juicy day, a juicy mood, Yanema tenare. The Guzua Valle, singing like this, singing like a come, oh, Gondo, Miado, a jugu, chisid the Bobala, Lunyanema, chisu tenare. Now do get these other jungle or gonna be good, Yoni Dom Lady Gara Yoni Dom Lady Gara, Bretana, Iongo Niman, Laman, along doing in the Guzu ye niswato ajang ne talo the bomb boy. Ra udino daga ra guzu bo. Guzu ke niswato aj. Guzu ke lakna ada tapi su batan batan. Tiniya ma udinga di guzu ne batalu bo. Oh lakna ada tapi su batan batan biya ka. Aima yoni do mane di gara di guzu ye niswato ajang surali. Dali ko daga iye dema iye kecem nak. Em biya ka jaro ho aguzu bilo. ပြောရင်တော့လေသူကပို့ပြီးတော့ယောနိဒုံနဲ့ဒီကာရနဲ့အာယောနိဒုံနဲ့ဒီကာရကိုနှစ်ခုတွဲပြောရင်တော့ပို့ပြီးတော့အစင်ကြီးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီယောနိဒုံနဲ့ဒီကာရဒီကုစုရဲ့နိသောသောအကြောင်းဆိုတာဒီတစ်ချက်မှတ်ပေါ့မှတ်ပြီးတော့ဆက်သွားကြရအောင်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့အကုစုဇောရောဇောပဲဝိညာဉ်ရဲ့ခန္ဓာပဲသို့တော်ကုသွားမဲ့ဟာတဲ့အကုစုအကုစုကြာသူကသူကကိုယ်ပိုင်းလက္ခဏာ
a bên nè đặc quá chứ đi, nó là đâu có vui bao cả, à xin nhớ đi, mà con nè chú cú, đi trên đường bao chứ đi, à đuổi cô bạn lắc nào, mà đâu anh cứ rủ rủ chứ, a bên nè đặc quá chứ đi, anh cứ rủ lâu bị rủ cái đâu để đặt ra về chứ đi, đâu ra cô ra về chứ đi, cái gì đặc mà cái lô cái giống nhà của anh mới chịu làm rồi. Đi xí bà đấy phía. Nó cả giống nhà của cả gì chứ, đã đủ cái cô bạn lắc nào đấy. Ở nó cả giờ đó. Ô, nào lắc nào đó qua đâu cả vui bà cả, đâu cả vui bà cả rồi bà vô rồi rồi. À, xin để mà con này chú cố
pi đi thì nhà bên mà con đó ở chú xí đi bỏ là du cái khu vực này khác là cái nào nam yêu bên này đâu có biết đi mà con đó chú cũng pi đi là ác u du cái khu vực này khác là rồi ác u du lâu bị du nó bé ác u du về lâu lâu cái du dài về lâu lâu cái gì du dài về lâu lâu mà nó du dài về lâu lâu du cái chú thì ya anh ấy nói rồi đó à biết gì mà con đó chú cũng đã ya gì mà đã du cái khu vực này khác là nó là cái du cái nông nghiệp cái gì Another than another than do get strong hangi java. Another two megu chisi gin, Makongju go chisi gin in do get da long hangi sa. Another two megu with what the not chita. A two megu with chisi, aguzu, aguzuga, two megu chisi, aguzu, two bido, Kongju, a two chidari of Chimala, but I do get long hangi java at the low door. A two megu chisi gin, Makongju go chisi gin in do get long hangi sa. Nó đi ác u du du để gió được khu gu nhà này mà sinh nhị mi sinh nhị này cả cha bà biết đâu tăng kí lì đa biết su cả thana để nhân văn trong sinh sinh gu nhân văn si đa đó đã bỏ đi alo nhà này mà si chú thiên làm gì ở bên này cả cha đó tu cái ni sa đó trong tu cái ni sa đó trong à ayo ni đó mình đi cả ra bữa thana ayo gu ni ma lan ma ở bên nào long tuyến gì à tu cái ni sa đó trong nào đem nhiều nền gì mà xử lý cho nó, cả đời xem bao hoa đóa, đào ra lắc cái nè, à cô tôi đi ăn đồ gì, xin tiền cái gì thay đi, cái đời xa xôi mà cái gì thay, à cái gì khăn thay đi, à cô tôi biểu vi cho anh ta chỉ muốn khám bùa đó, tạm thời này mù để cái gì về khăn thay đi, nào là cái đào ra bên này đã có vài chỉ đi, ta đủ cái lắc cái đó, nào là cái đăng ký lịch đã bao hoa ra đan, ô sự sinh của nhân văn sự chân sự sinh của nhân văn đi ập chi nhân văn đi ập chi này biết dùng chân đi đưa cái lồng ngang cái giá thà đảm bảo đi cái giá khó đó mà biết dùng chân rồi cái lồng ngang cái giá nó là cái đưa của nhà này mà sinh chân lại đi khai ở mà phải làm biết sự bát thán à là đưa ô nhà này mà chỉ dùng sinh này ác cụt luôn sura bồ đề ác cụt sura bồ đề luôn sinh chân lại đi khai mà anh ấy đã vui bà gặp biết sự bất an anh ấy đã mặc áo đồ chú sĩ mũ luôn nhà này mà chỉ chịu thiên lai đã cho phải biết sự bất an họ bảo là sự gì của nhân văn gì đó đấy rồi cả họ u bất an nào cái này nhà này mà thiên lai cứ giờ đó chú đi anh này nhà này mà thiên lai xí cái đó chồng đi anh này nhà này mà thiên lai đó thế của nhân văn gì đó đấy chồng đi anh luôn đã thiên này à cứ rồi đi đi nào đó ní giờ đó đồ vào đó mặc áo đồ chú cũng bị gì đó bỏ luôn nhà này mà chỉ chịu thiên đã cho đó chú đi anh này nhà này mà thiên lai nào các đứa ní soạn đồ chơi ngoài đó chút được về bông sen được về ai ôn đi đồ mình đi cả ra ai ôn cô ní mà làm mà ai biết nào luôn tuyên nhiên đi tu cái ní soạn đồ chơi tu cái ní soạn đồ chơi mà đâu xin rồi đi nhà đi mà số nhà đi mà nhập đi rồi tu cái ní soạn đồ chơi mà ní soạn đồ chơi rồi mà cứ du cái ní soạn đồ chơi à cứ du cái ní soạn đồ chơi mà rồi cứ du cái ní soạn đồ chơi đi yon đi đồ mình đi cả ra ní mà làm mà nào luôn tuyên nhiên ác u du cái ní soạn đó ở trong suy nghĩ, ai yêu ní đó, anh ấy đi cả, ai yêu bọn này, ní mà làm mà ở bên nào luôn thì gì, rồi anh ấy làm mau thì nó được chơi ya bị nó, nó lấy ông chỉ cho cái, yêu ní đó mình đi cả là rồi bao cô biểu ra đi, yêu ní đó mình đi cả là rồi bao cô biểu ra đi, rồi, thì yêu ní đó mình đi cả là rồi đi, u lấy chỉ u thì nó chỉ cả, số đôi cái mà biểu cái đấy, đi ao zen bộ, hậu đồ bộ. I was then a whole dog over within Yoni Domini Gara, Dima Koi. I do, so Jamazo Guzu, the Kuba, Guzu, Chibuya, and Yoni Domini Gara, the Nizado, a John, the Rogona, Iongo Mamangang and Long Twin. I do, the Pinara, what he must in old dobo. I am what you like the old doga. You like a maudone, she must be city, did she? I say city, the Dema, Dima Kas, city, the Kuba, to got some catch a child. ấy xong bây giờ cái gì cả, đúng không? Mà mang cái ngang xong bây giờ đi ai ông ngủ bộ, đâu đâu xin rồi đi nhà mà rồi nào lấy mà cả rồi, xin rồi mà mang cái ngang ai ông ngủ xong bây giờ chả để xong rồi tao bảo cả, hôm mà xin rồi anh ấy già, anh đâu ba, anh ấy già đâu cả, anh nào đã anh đâu ba luôn, từ lâu miu, xong bây giờ chả mấy rồi, đã giống như đom này đi cả là phim ấy. Nó là cái yêu đi à về, nãy đi à về, ai ông ru ba ông xong rồi ru ba ông mấy, đã đã ông mấy, sao đi à về? Hello, mama ganga, so much a chanai not a yoni domedicala look for it. Hello, mobile, umazuja bazu, and I have one little boy and in a mire and in a nisalu, so much a charme, duca, chanarelu, so much a charme, ada, mire lu, so much a charme,
ตุบาเนตะพวยลูอายุงโกซงกะเจฉามิเมซอยินอตุกะดาอายอนิตัวมะเนติกาลาลูบะลูแลน้าเลยะเอลอเมอายอนิตัวมะเนติกาลาผิดแกยินอตุกะอะกุซูซอซอมะบ่อะโดดิเนี่ยมาอูซินมัดมิอองบ่โหนังกัมมะทันโนมาเปียวเกดิดีกุซูผิดผู้ยังอะจองซูราลีกูเปียนมีเนเนนี้เปียวจะยาเอลออูซินโกกุซูกูผิดสีเดซูเรกะมาโหชีโนอูซินโกเปียวเกบูเดกุซูกูผิดสีตัดเดหากะอูซินโกเลมิวสีเดปะนะมิวสีโดเลมิโอชีบาเลยเพียะ นิยามิดาဆိုတဲ့တတ်မှတ်ချက်ပေါ့စိတ်ကိုတတ်မှတ်တာနိယာမိဒာနောက်တကပြိနာမိဒာစိတ်ကိုညှုတ်ကန်ဆိုင်ထားတာနောက်တကသုံးတမှုဒါစရာဆိုတဲ့အလေးအကျင့်ပေါ့တမှုဒါစရာဆိုတော့ကောင်းကောင်းလေ့ကျင့်ထားတာအပြီးတဲ့အခါကျမှာလေးကအာဘူးဇိဒာဆိုတာကဒီနှလုံးသွင်းပေါ့ ย้อนนี่ดอมเนติกะอะบ่ณะลงตวินหมู่บ่ดีเลเจ็ดที่กุสุโกผิดสีได้เนี่ยอะแล้วนัมเบอร์ติบ่อุซินโกกุสุโกผิดสีได้หากุสุยนัมเบอร์ติสึกโกตัดหมัดทาละบะโลอายุญูเนี่ยเวตุ่ยตุ่ยกุสุผิดสีอ่ะกาวนาเนี่ยเวตุ่ยตุ่ยโซราเนี่ยเวตุ่ยตุ่ยไจทาเนี่ยเวตุ่ยตุ่ยไม่ไจทาเนี่ยเวตุ่ยตุ่ยอะกุสุดอไม่ผิดสีอ่ะกุสุเวผิดสีอ่ะมะลุสึกโกอะหลุตัดหมัดทาให้เนี่ยดากุสุอเปญญาเลย อะแล้วตัดหมัดทาอย่างเนี่ยกุสุผิดก่อลาแล้วอเปญญาเลยหลุเปล่าดะกาเลตะชู่ตะชู่อายุงาตึกปิ๊ดอ๋อมะเน็ดแต่ผวยญาลายเนาะเลยตัวอ่ะกุสุเลยเยบงญาเราขึ้นได้ตลอดตัดหมัดทาอย่างเนาะอะมะอ้าภิญเนาะกุสุขึ้นได้นาวปริณามิตาสึกกูหญึดทาหญึดได้ส่วนไอ้ทุตูเวอายุนี้เนี่ยตุ่ยได้คามาสึกกูไม่ส่งมินิตะกาเลกุสุผิดเสียมั้ยสุกุสุเบ็ดกูอายุงูหญึดทา အဲ့တော့ဆိုကြပါစို့လမ်းမှာတွေ့တဲ့အာယုန်လေးတစ်ခုတွေ့တယ်တွေ့တာချင်းတော့ပုံကိုနှစ်ယောက်တွင်တူမယ်ဒါပေမဲ့ကုစုဘက်ကိုစိတ်ညွတ်ထားတဲ့ပုံကွာကြတော့အတွေးကတစ်မျိုးလေးတွေ့မယ်အခုစုဘက်ကိုစိတ်ညွတ်ထားတဲ့ပုံကွာကြတော့အတွေးကိုတစ်မျိုးလေးတွေ့မယ်ပေါ့ဒါကလေးဦးဇင်းတို့ကိုပေါင်ဝင်ချင်းမှာဒါကြီးဒီကမကြီးရှိတယ်ကိုမိသားစုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေကိုမိတ်ဆွေပေါင်းသင
sẽ cố nhiều thay rồi. À mai được cụ đi lại về, à đã lấy tiền này ngã cụ đi ra là về thì cụ có tiền này rồi thì cái gì được mấy gì bảo chết đoán, bảo sẽ chết đoán. Cụ đồ sẽ chết đoán bảo đấy phía. Cụ đồ chết đoán đấy. Thay mẹ sinh ngoài luôn, cụ đồ bây giờ nhiều mà thà u số lưu chín nó được cái đấy. À mai được rồi này, à được luôn nha, nhiều mai biết cả mà là số gì, sẽ cả luôn mà giao một số đấy, à cụ số đi gặp chết mà đoán này mình là. Chết đoán này bảo đấy phía. Chết đoán này này, đã u sinh luôn đã được cái đấy rồi, nhà giàu chỉ để u, à mà bà đi vô chỗ đâu cái thà. Lão sư cũng nhiều cái anh ta anh ta diễn đi lên cứ dùng chữ gì vô nhá, cứ dùng chữ gì này này trong đó cũng làm bài. Nói ra tôi muốn ra rồi đó, lý chân thà. À, con ông lý chân làm như lão sư cũng đã cái cứ dùng này lý chân thà, cứ dùng chuyện lý chân thà. À, lý chân thà này tôi có ai ông đi này đuổi cái mà biếng này dù ai ông nào con nào lấy chuyện chuyện này, số nào lấy chuyện chuyện này, ít thà lấy chuyện chuyện này, nhiều thà lấy chuyện chuyện này. À, lúc ai ông này sống lại cái mà cô ạ bà biết đâu, lý chân thà này cái đó, sẽ cả lù lù bê cô giáo đó. Cô dù bé bé cãi đó là cái lỗ lý gì mà thao u sôi vậy nó u thế nó đùa cái ai ông mà mù đi bị rồi cô cái đi hồ xí cái xong ra chơi bỏ mù đi bị rồi miu miu giang đoạn này là bỏ ở đây u thế nó mà đi đâu mà thì gì đủ luôn đó đã được luôn miu lý chân thao bây giờ cái mà đang lý chân thao đó miu tôi mới đi vào về lại đi đang chờ để lấy gì để đoạn miền này lý chân thao này cái đoạn miền này chẳng là cái này đùa cái bây giờ cái mà đang giả đó là lý chân thao nói là cả abu zida rồi đó, nãy lúc tôi mới có nói rồi, cú cú zin nó rồi này, cú tôi này ní thua đó, chẳng thì yoni tôi mình đi cà ra rồi, phải không? Rồi cú tôi cũng chết gì, cú tôi cũng chết gì, rồi cú tôi cũng chết gì, yoni tôi mình đi cà ra gì, tôi nói ấy yoni tôi mình đi cà ra cái này, à chẳng lý miu bỏ mà mù đi bây giờ tôi gặp chết, à chẳng lý miu bỏ mà chỉ cái này, à vậy là rồi, nãy mà đi bơi du ba đi đâu hoa đó, tên này là yêu bơi đấy, ai đi đâu cũng yoni gì, yoni tôi mình đi cà ra chỉ nhà. Tôi lo nghe bao nhiêu chuyện gì này, nhà đi đâu đi cả, công nhân nhà đi bộ, tôi lo nghe là cứ lúc đến nhà nhiều mà cô ấy giao đi đôi chuyện, cô ấy xung phía chết đi cả đấy, nó lông đuôi mồi đi cả đấy, anh bảo giờ này đâu mình đi cả đó, đến đến hà bình nó lông đuôi chết đấy bộ, ở đây cái gì thì mà cái cô ấy xuất gia bao giờ bao nhiêu chuyện thì cô ấy cũng nói luôn bộ, thì anh nó lông đuôi này bao nhiêu chuyện cô ấy giao, giao này đôi chuyện, anh nhà đó bên cô ấy này nó lông đuôi gì mà bộ, ở đó cô ấy xung phía chết đi mà nào bộ, cô ấy bao nhiêu chuyện à, cô nói thì anh nó lông đuôi này bao nhiêu chuyện mà u, lão bà biết gì à, đó là biết gì à, ai cũng đi nhà này, bao nhiêu gì nhiều, cô ấy giàu đó anh này bé, à cô ấy bảo biết đâu, giờ này đâu mình đi cả là chỉ bố rồi, lười bám là, mà lười này bao nhiêu tiền à, mà lười, giờ này đâu cái mình đi cả là mình chỉ nhận đi trả để nấu cái lại làm cái con là zô cả, à cũng zô zô về, xong mà bỏ,
Now the cook the Yonidom Nedicara Pibuya, not the cook out of W. Duba Nedea. Now, Durogonigo, Piazzi de Durogonigo, Muesicayachi, Durogon in a bomb for Yachim, Dale do a Yonidom Nedicara Pibuya, Jam. And Ogonalo, Durogon in a bomb for Guya, you know. I only couldn't do it, since I like their karma, Durogonig a leeching, Duga, Gonnebeca, Kuzu Chidebeca, do it at all. ကုသိုလ်ဘက်ကကုသိုလ်ဖြစ်တဲ့ဘက်ကတွေးတတ်တော့အဲ့အလေးချင်းကကိုယ်လည်းသူတော်ကောင်းနေတဲ့ပေါ့ရင်ကိုယ်ကလည်းတွေးရင်ကုသိုလ်ဖြစ်တဲ့ဘက်ကပဲလိုက်တွေးမိမှာပေါ့အဲမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့သူကခုနပြောသလိုကုသိုလ်ဘက်ကတွေးပြဖို့မလွယ်ဘူးပေါ့အော်နောက်တစ်ခါသုံးခုမြောက်ယောနိတော်မနတိကာရဖြစ်ဖို့ရန်ကတတ္တမဒဝနာဟာသူတော်ကောင်းတရားတွေနားတယ်ကုလိုဘောသူတော်ကောင်းတရားတွေနားတယ်အဲက
bố. Nói được là bố bị ra cái ra bố nhà là chỉ cả cao mù chỉ cái chỉ cả cao mù chỉ cái này giống như mình lại bị cái là phi nhà đi. Ở đó chỉ cả cao mù chỉ cái luôn đi bộ mà lại cao này bông hoa giàu đi cao này bây giờ này sống nhà đi cao nó đi ở đi nhà già quen nhà. Từ lâu rồi nên được cái nào biết được bố giống như mình lại bị cái là phi bố nhà đi. Ở đó bây giờ mình rồi thì mà bắt đầu cái gì được mà chỉ có biểu diễn là hết rồi. Cú rồi cái này sau đó chẳng đi giống như mình lại bị cái là đó đó ai yoni đồ mình đi cả là chỉ phù hợp với đi mà ở trong đây là liva cả là sony yoni đồ mình đi cả là phù video chỉ nhà đấy nam đi bưởi đồ bán đi đâu qua đó nam anh đi bưởi đồ bán đi đây à đi đây đây mà này mà từ đâu gang này cũng mi vậy mà nam anh đông đất mà đâu nào từ đâu gang đi ở đây cũng nhà cũng nhà gì nam anh đi bưởi đồ bán cả đó bao nhiêu đó chỉ cả là không mua gì cái mà suy nghĩ yoni đồ mình đi cả là chỉ nhà mà yoni đồ mình đi cả là chỉ nhà gì bà chỉ nhà mình luôn rồi cú du phi mía mè, để ba phi mía mè lo. Cú du phi mía ba mè phi à. Cú du phi mía mè, ở đó chúng mình biếng biếng in ở đó, sorry mà, tuệ ní xóa đó, chẳng ở đó, chẳng ní mía xóa này cả, ní xóa đó chẳng rồi nó, đi nào luôn tuệ mù bộ, yoni dom này đi cả ra nè, ayoni dom này đi cả ra, đi nào cú cả, tuệ ní xóa đó chẳng, đã lâu tao bao giờ nào lấy ra mè, cái bia cái giờ đâu, zen u zô bi đó, ra yong u khát đồ đồ kli ba cha yao. Ở đây ông đã ra ông rồi cái giờ đó, ở đây ông cái tu cái cố vàng lắc nào, cố vàng lắc bà lấy rồi, đó là làm na uy già này lắc cái này, đó là mình này, tu lấy về bà lấy rồi, ai ông chao ba gu di jin, cái này bây giờ ai chao ba gu yu jin, đó lắc nào gì đấy, đó là làm na cái, đó cố vàng lắc nào, cái bây giờ cái giờ đó tu cái lòng hăng cái sao, tu cái lòng hăng cái sao, giờ bao giờ lòng sửa cái đó, Ramana Radha, Ramana là Tam Aramana, bộ Thu Ayong cố về yu về, đã tu cái lòng hăng, Thu Ayong do bao giờ do yu đi Ayong, tu chỉ cả do cả Ayong cố khán giả bị yu tha đấy, ai do yu để Ayong cố về yu về, suy ra bao giờ do cả, cố lưu được cái gì được mấy đi, đi ăn nào đi đấy chỉ mà suy ra bao giờ, đang cố Ayong yu tha đấy, suy nào cả Ayong cả lấy cái gì cha cái gì đó. A dang go bay to Ion Jumabo. The Jamal Zoyu de Ion go bay, like Ion Eugene do a long and gay sal. Naraga, do go Nyanema, singing I decamat Rabawa, to do bay, to ga. Oh, Zoyu de Ion go bay, you dadded the Vodia, Lunyanema, she you canari, not Nizado a jar. Savana bagamana bretana, Dizose a chope yet dwajin, do get Nizado a charm. And the Lumu go got Nalayam. Ở đó có chế TV rồi đi đó là lại đi trai ông huề chú lo vậy, sáu đó là mà du lụa ông đó là đó mà du yên, anh ta trai ông khán đó là mà du yên, khán trai ông anh nè, là đó gì mà đó là mà du là trai ông ấy là cá đó là mà du phật ba ông, đôi ấy thì mình đó là mà du nó đặt mà ông miya để tiya đi, đó đi có ai ông yêu mến lụt đó là bao giờ, ở đó thì nó đi nè, đi là cái nào đó đã biết du bát ham đã tham à. Ô đô, đến nhà bìm nó rau zan, bìa kajaro zo, kuzu, aguzu zo, bìa kajaro tatayo, bọn nó. Gara zinu bibi zu don, nani mavi, chane tiaru, sepio, and doja onzu, dinido, di lakanada, bizu, batam, batam, ove, tima, naja onzu, do along the diana brida, bondu, gongi valley, di. Di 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 yong nan de yari boma, brahma go nyam inside the dying on the me, marilakana da bisu batam, bratangule, tibu ya, lo a day, lo the loo, the voja, goody goody nalin, bido,
သာဓုသာဓုပါဗျာ